The coronavirus is the biggest threat this country has faced for decades, and this country is not alone. Diz, you crazy, dog. So today we got the new RTX 3060. So today we're going to do a tutorial on how to build PC when there's no components available. So here is 360. See? It's actually here. Je sais pas quoi dire en fait. Je vais juste la faire, juste mettre la carte graphique dans le PC. Je vais faire un truc, je vais mettre des trous de partout. It's pretty nice. C'est bien, tu filmes. Clairement en train d'essayer de refocus. Bisous. En fait, j'ai fait. Ça va s'entendre dans la vidéo ça. P450. Ouais, alors que c'est un Ryzen 5. 5600X. Et donc du coup, C'est pas compatible. Oh yes! Oh yes! Oh putain, je suis trop content. Pardon. Il a tapé 680 euros. Elle est dingue, mec, la vache. Putain, elle est trop belle. Elle est belle hein. T'as rien fait. J'ai rien pété. Mets un prout s'il te plaît. Là tu mets un prout, c'est vrai. Et là tu fais. Tu mets un chant nazi. C'est pour toi ça. Allez! Et après tu fais des plans séquences pendant le chronaise. Graphique coûte 680 euros, c'est ça? Tu fais ça, bam, et. Voilà. Laisse-moi les vis. Bah y'en a pas non? Si, parce qu'il faut que ça tienne là. C'est bien ouais. Alors là on est dans la chambre de Maxence. Ah, ça pue, hein, ça pue fort. Ah! Mec, t'es C'est le moment le plus accra de toute ma vie. Putain, la prof. T'as la prof.